rivâ un pôc plui tardi. Però alore chel siorut al va tal bar e: «Signora, buongiorno.» «Buongiorno a lei.» «Che mi dedi trê tais di neri.» «Bon, i doi un a le volte.» «No, no. Jê mi da trê tais di neri, parcè che jo psicologjicamenti e col cûr o bêf cui miei doi fradis, che un al è emigrât in Argjentine e un al è emigrât in Canada, ma jo o bêf cun lôr.» Beh, complimenti, bêf, bêf in trê e lui al bêf in trê tais. Al rive il mart, il miercul, simpri trê tais, graciis siore, ta, ta, ta. Al rive il vinars, il sabide, trê tais, no. Che mi dedi dome doi tais. Ostie, isal sucedût alc a un dai soi fradis? No! O soi stât dal miedi e il miedi mi à dit di no bevi.